Bee moos mak hanesan nesesidade esensiál liu ba vida umana ema nian, no ema bele uza meius saida de'it hodi hetan bee moos. Ne'e mak situasaun reál ne'ebé komunidade iha área Pante Kelapa 1, suku Fatuhada enfrenta daudaun ne'e. Tanba kuaze semana rua ona, komunidade iha área refere la asesu ba bee moos. No situasaun ne'e obriga komunidade sira tenke sosa bee moos ho presu dolar 25 kada tanke bee ho litru 5000. Iha segunda-feira, loron 4 fulan Novembru tinan ne'e, jornalista Televizaun Timor Post halo observasaun no haree katak komunidade sira dezarraska duni ba bee moos, balun kuru iha viziñu sira ne'ebé iha bee posu, maibé tenke enxe pulsa ahi nian, balun mós obriga tenke sosa de'it. Martinha Pinto haktuir, kuaze semana rua ona sira la asesu ba bee moos, no durante bee la sai ne'e, sira kuru de'it iha viziñu sira bee posu, maibé tenke enxe pulsa uluk husi dolar 4 to'o dolar 5. Iha ne'e ami atu husu ajuda tanba ami rona informasaun husi kolega sira atu dehan atu pasang ho be meteran foin atu hetan bee. Se karik ida-ne'e ita la rejistu ho meteran ida-ne'e, entaun ami sei la hetan bee. Ne'e mak ami sei, ne'e ami sei buka tuir informasaun atu nune'e ami bá rejistu, hotu foin atu iha. Ne'e kolega sira, tia sira iha korajen, ninian sira ka uza saniu, entaun sira-nia bee sai nafatin. Entaun ami sosa pulsa, enxe sira-nia bee, foin ami uza. Uza ba hahán nian, fase rota. Ami semana ida dala rua la dala tolu. Mas ami enxe pulsa 5 dolar, 4 dolar, assim, foin ami enxe. Ne'e ema informasaun iha tiha ona antes atu rejistu foin di'ak, mas informasaun iha tiha ona, ami seidauk hetan informasaun klaru. Entaun, Nune'e mós komunidade Pedro da Costa reforsa, iha viziñu balun ne'ebé laran di'ak fornese bee moos ba sira hodi kuru durante bee la sai ne'e. No hanesan komunidade, sira rasik la hatene tanba sá mak bee moos husi governu ne'e la sai hanesan baibain ne'e. Kuaze semana rua resin la mai ne'e. No mós ne'e iha ema balun, viziñus balun fó fahe nia bee ba lima neen ida kuaze loron ida. Mane ida tolu rai. Ida la, ida la, ne'e tanba sira bee la mai karik la hatene. Oh, 60 dolar, dolar. Kira kota na. Favór, untuk rejistu tiha ho Litoral, na kira naran tiha. Konta buat meteran bee ne'e. Mas to'o agora la mai. Temos la mai. Ne'e hakarak ne'e, mai, mai. Se hakarak rejistu, prontu mai ba, vamos. Apo, hakarak atu rejistu. Rekoñese katak, antes ne'e komunidade iha área refere rejistu hotu ona iha BTLP, kona-ba atu monta kontadór bee moos nian, maibé to'o ohin loron la iha rezultadu pozitivu ruma husi parte BTL nian. No komunidade prontu atu selu, bainhira governu monta ona kontadór, tanba ba sira, importante mak bee tenke sai estavel, tanba bee mak hanesan nesesidade prinsipál ba ema nia moris. Tanba ne'e nia husu ba governu liuhusi Bee Timor-Leste Empreza Públika, buka alternativa oinsá atu komunidade iha área Pante Kelapa 1 bele asesu fali ba bee moos. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.